ngia nyasato ire nande twanyarire goikari tukerie tariki ngia tariki yemo nyasanya rego to buya bwae ate wakangambi ya mona sengenje abali bonsi bagendete kurigeria meroberio yaito ase TV yaito buya mona sengenjo ya aba batangasachi be studio tiga nyasanya reko boko basenia na kubakorera maya na abuna nyasaye aromuya onyare gotokonye mambi yabono erinde tonyare kumerana na gotegerera na koigwa ringana lyo monene unanko bateyo gotambe nga nyasaye nere nguba yaito na inde omonene ngochiare gotokwanira aseri tukoria rero erinde tonyare koba togoseniwa asenjira ya bene buya mono nande karibu ase bali baligede tikoruchingongo ao ni matengo monene ngochiare gokora ringana ligiya asobogima bwago emambi yabono na inde ngana mabera yo monene atorusiria sobwaro bo motienyo twayokore twachakiro motienyo moyia obwa mangana mayia ebirenge eliebiya na amarora mayia akorwa so monene ninchigo sangari ngana lya nyasaye aseri tukoria rero erinde tunyare koba togoseni wasobwamo no monene nachikobo gotoseni akorwa segetabu kya Yoeli na ngochinde gokwanira igoro yo kwangama igoro ya mabera na igoro yo kwaberwa na yini matenga omonene ngochiare gotokwanira asenjera ya bene aseri tukoria rero na omonene kagokwana amono mosomboe Yoeli igakomokwanira okomotebia nga kwebeke bitureri beke ryogiri nene kurera abantu bane munyare koingata na gosaba asengenje amangana akorekanete nekera mangana akorekana yara mabe nyasa akanyara koba okomokwanira omobanioye erinde anyare kobarareria abantu amayia anyare kobarareria ringana erinde banyare kwangama ebe byabo no kwangama okongo chigokwanira gose repentance neringa ase chinga kiechitore gose asobogimo botomenyete asense yatomenyete buna mwanya bantu nabokonyora nga tuakorira mamocho nabokonyora nga tuachire maminja no wanja kwa nyasaye nabokonyora nga buna mwanya bantu nonye turase nyomba yo monene kwanyora nga wakorire ebibe asobosyo bwo monene nekere tuakorire ebibe amarikago dotebia segetabu ya Isaya 59 yemonga ebibe bikogera omonene okobwo kwa nyasaye dikori okwenge gotanyara gotokonya ebibe bikogera tweyatana na korwa so monene kolende ase andonsi abantu bagoikeya na gosaba na gosasima na komolera nyasaye nigakoleta okwabera igokongo na gokwanira igoro ya repentance gosekere ngokwanira igoro yo kwaberwa na igoro ya mabera ya nyasaye no buya bwo monene intaetomo tegeri omuyandonsi asoro nyare koligereri nganeri orinyore aso kwegena na ime yago oiregereri ase nkoro yago ingaki otakeire koba asenge njonga okwangama nkobwata matundae okwangama nkobwata obuya bwae ngochitere gosoma mariko na nyasaye anyare koba ogotosesenia ase rieta ria Yesu kurwa ase gitabu kia Yoeli gitabu kia Yoeli oigoramo na inche ibere inera togo chigosoma nyasaye anyare koba ogotosesenia ariago chigokwana ase mambe yabono tosoma sobwamo jakere 12 nga omonene otebire nonya mbono ngiranere ne chinkoro cheino chionsi nonya mbono ngiranere ne chinkoro cheino chionsi aso kwengata na okolera na okwengereria tandora chinkoro cheino aso weitia gosetari ogotandora chianga cheino irana gochia so monene nyasao ino ekiagera ere no muya na omonyamabera eretari omwanga soko banenda mwamu obwanchani bwaye no bwabotambe nigo akonchoka otiga ekobarentera amabe ningo manyete ande ose omonene na onchoke atige ekobarentera amabe kolende abatigere ogoseseniwa erinde moruere omonene nyasao ino okorwewa kwendagera na owekenyuwa bugia egeturia sisayo niraria engakiyo kwengata ogochen langeria omosangerekano bwogosasima sangereria abantu amo onchene omosangerekano yo sangereria
abagaka sangereria n'abana nonya n'abakogonka tiga omonyomi asoke korwa mwaye na omoria kari korwa mwaye abakuani abo bakomokorera omonene tiga bari asegati yegesona na egesasimero bakuane iga ayo omonene rorera abantu bao amabera totiga abantu abo bare omwando bachecheriwe bakuanwe bobe asegati y'abantu bebisaku na aseki abantu baraborie ng'ai Nyasaye obo are nyikerawo tokochikona kogenderera omonene igagokwana muna yoeri neringana komotebia ng'araria nainde kura kurera abantu abasomba ba Nyasaye bari barase ekanisa y'omonene buna marikabo tebakabatebi ng'araria mang'ana ya kura nainde otebia abantu inga banyare koba bakuanga mebe byabo banyare koba bakongonchokera bakong'iranira banyare koba bagocha so monene nga omonene otebire nonyambono ng'iranire nechinkoro chino chionsi okuangama noko onchora ebirengera likorwa samang'ana getamabe gochia sobuya nase chinga chegitore no nase kanisa chinyinge tore nimaete nga abantu abange gosabarandi abange mbali gokwanira igoro yokwabera mbali gokwanira igoro yebibe twabeye kanisa toko na wateye abantu nga seseniwa nyora chigari nyora chinyomba nyore bintebe nyore ebi kona kobanera abantu amang'ana lakini twebire kobatebi ng'abantu mbabwenete kwanga mebibe nago ike yasobosibwa Nyasaye nekere abana ba Israeli bakorete ebibe noye nekere bakorete amamocho ekere bare kogenda asobosibwa Nyasaye bamotebi omonene ng'atororera mabera tuwabere Nyasaye gare kobabera nechinga kichayo eri Nyasaye kamukwanira aseng'encho abana ba Israeli konye bakorira amamocho abantu bari abakonye bakorire amamocho aseng'encho batangete ebintu byare koenda ase nyomba ya tata bakagere nyomba y'omonene ekaba ukiwa ekaba bosa ekabogosareka bagachecheria enchiri na gokora amabe bakagere nyomba ya tata egatwara obotaka auno Nyasaye endamwamu y'omonene yaimogete akagechigwa agatoma chingige chigaswa sense chikalie bintu chikali chindagera chikali amacha akakama omogaso gache kiangasire gacha bakomonene akabori n'ebintu bune byana gokorekana amang'ana buna yanya gokorekana inkige kogera korekana sense yaino inkige kogera korekana akamotebi yoeri kulera abantu baboringa amang'ana anya gokorekana na chisokoro chaino amang'ana anya gokorekana ase ebyale akamotebi nga kulera abantu bane aseng'encho bakorira amamocho aseng'encho basiereire nyomba yane aseng'encho batigire obuya bwane aseng'encho bachakire gokora ebibe bya mweneno bangire omonene bangire kumubwatia na gonkorera Nyasaye na mwamu y'omonene egaoka kore ndekera motebi yoeri akamotebi nga noe mbono ng'iranire nechinkoro chaino chionsi kandora chinkoro chaino lela na kweumia ase chinkoro chaino ng'iranire auno Nyasaye otebanga chinkoro cheno chionsi aso kweng'ata nokorera nokweng'ereria tandura chinkoro chaino aso weitia gosetari ogotandura chianga chaino irana gochia so monene Nyasaye ino ikiagerera nomuya nomonyamabera eretari omwango asokoba nenda mwamu obwanchani bwaye no bwabotambe nigakonchoka otiga kubalentera amabe bano ba Nyasaye ontegete no yorigereti kurwando sia sorigeretie Nyasaye bwemeganda no Nyasaye bwamabera togosasima nemambi yabona mang'ana arengo chikunya kwanira igoro ya matunda akoletwa korwaso okwanga mebibe nogo ikeigo chiasobosibwa Nyasaye unamarikago tebekereyo ari atebiwa batebi baikei batebi banga mebe byao batandure chinkoro chiabo tari chianga chiabo ogotandura chinkoro nogo ikeya ogotandura chinkoro no kwenda sobosibwa Nyasaye asoko ingata no kwangama ni maita abantu mbare bamenyire myake menge na ase nyomba ya Nyasaye bare na ase okoyukumya yani meyabo bakoigambya imbana kwa konyoro kwaberwa imbanya koyabera bwabanyene lakini taitogo tebinga Nyasaye no munyamabera mange igabo tebakeroyo magyare koboko moiranira na senkoro yawe yonsi moiranire Nyasaye bwemeganda omotebinje na korira mamocho na
chirale n'obuye bwawo na chirale n'ekindi ekyo kyawo Nyasaye bwa mabera indolera mabera Nyasaye togosasima Nyasaye bwa mabera Nyasaye togosasima gakwabera kebe nkeyo Nyasaye tabere obe mboyo Nyasaye tabere kene nkeri kere kene mono asobosibwa Nyasaye atanyare kwabera neko ikeya na koingata na kolera na kuengereria oitie bibe byawo na Nyasaye bwemegana no munyamabera mange nigatwa nchete na marikawa teba inga Nyasaye yanjetense hasegetabu kya Yohana 3:15 akamoru omwana oyo momoima ingonde bwensi oramwegene onde bwensi oramwegene tasira kolenda n'obugima bwa kale na kale obwanchani obonene mono Nyasaye korokia sobugima bwaitu obwanchani obonene mono Nyasaye agotwora kigosabwa atamona intwe onde bwensi ogoikeya onde bwensi okumurangeria onde bwensi okwenda sobosibwa Nyasaye nigakonyoro kwaberwa nigakonyoro buya nigakonyora mabera ya tata intaito kwanera number 1 inkitokonyora korwaso kwangama gose matunda kiagocha hekere togo ikeya hase kanisa cyo monene hekere tura ikeye hekere tura sabe bibe hekere tura ngama sekene na kwangame bibe byaito nebibe bya mweneno nebibe biriyo togo kora byabo bisi hekere tura ngame hasobo syo bwa Nyasaye imangana kiara koleke hase mambe yabono mwancho motegereri yentege tangani taito gotebanga ekere to kwangama repentance number 1 it stirs up the mercy of God. Ekereto kwangama. Igekoleto omabira Nyasaye. Anonsi montonde bwensi. Omogakora ikeina kwangama. Omonginora ikeina kwangama. Omosaura ikeina kwangama. Oyontegerete na kotoligererie emambe ya bono. Anonsi asole. Onde bwensi ora ikeye na kwangame bebyae. Ebe ebikoleta amabera anyasaye. Hasege tabu kia saburi. Hamusina mocha ya mona ibere gososoma. Hamusina mocha yonsi. Ekere Daudi ya kole bibe. Mamincha na batiseba. Ekere Daudi ya kora mamocho. Ekeracha nataniacha. Hakamotebinga maene wakorira mamocho. Hamarikawa tebanga Daudi. Hakamuriro monene. Hakamotebia igategerera. Akamotebia Nyasaye ondorera mabera korengana no bwanchani bwa obutari koera asenge nchoyo bonge bwa mabera o otinyo gosari kwane osibike gima korwa sobo be bwane na onchene korwa sebi biane inchena manyire ogosari kwane ne bibe biane nigobire bosyo bwane botambe igamorerete Nyasaye akaira na gochia somonene akamotebinga Nyasaye ndorera mabera ni maite na kolira mamocho ni matenga na chire mamincha Daudi akalera Daudi akaike ya sobo monene na kiekore Nyasaye tebanga Daudi noyo mobo bwenkoro yae asenge nje yaki asenge nje yokwangama bana banyasaye nonsi asontegerete onyego koende nyumba ya Nyasaye obego toli koenda se nyumba ya Nyasaye onde bwensi ora ikeina kwangama hamabera Nyasaye gagoika teri kobwate kanimbi beki wakolire teri komwade kanyama mochao na bora nyore wachira tambe na bora nyore wakore tamba mocho ogakora mamocha kora hukumise nkoro yao Nyasaye no munyamabera mange Daudi akamorera kamotebia ebe byane birasobosyo bwane Nyasaye to nguro moikomo cheno Nyasaye to inyore bebyo bosaye bwane Nyasaye nolera mabera na Daudi akanyoro kwaberwa hasenge Nyasaye to gosasima Nyasaye bwa mabera mange egetabu kya Mika na kira giyateba isano ibere 15 isatunga Nyasaye onde nale ongabu nae aye nigo kwabera abatigari abare no mwando ebebi abo na kwebo bwabo aye tori kogenderera kobane ndamwamu yao goika kale na kale ekiagera bwanchete korokia obwanchani bwao botari koera
Bana ba Nyasaye, Nyasaye bwemegana togosasima obuya bwae obwanchani bwae amaberae na yabotambete. Mercy of the Lord does not expire. The mercy of the Lord obwanchani bwa Nyasaye na amabera Nyasaye nigaramo na intwe kale na kale onde bwensi orae na sare obo mogako mogotu obo mongino mogaka no mwana korangame bebyao obwanchani bwa Nyasaye nigo bokoreta obuya bwae. Okwangama nkigokoreta number 2. Repentance. It brings forgiveness. Igokoreta okwaberwa. Igokoreta okobweniwa. Asegetabu kia amangane ebiro. Ya kabere. Auno amalika oteba isano ibere 12 chakirau. Ekere Nyasaye okwanamo na Solomoni. Ekera abeiro moruoti. Ere Solomoni omwana o Daudi. Ekera abeiro moruoti. Akamote binga korarore na asiekire igoro. Embura terigotua. Korarore. Enchara gose korarore amakongo abeira asense. Korarore. No nyene chindoje chiakwamire. Ekera orarore amangana yonsi. Ekera nda asieke igoro. Erinde nintange embura tetua. Gosenchi kechingige chisaliense gosentome oborwaire bogoita asegati abantu bane kerabe abantu bane bali bakoro kwa serietariane bakanyire abanyene babe abaitongo basabe nakoriyo bosibwane nabaonchoke batige chinchera chiabo chimbe iroryo ninyiwe korwa iga igoro mba bere bibe byabo na inde ngwenie ense yabo. Mone yesabako anonsia sondigeretie chinga kingo ikachire Nyasaye sieka igoro chinga kingo ikachire keraso bogima bwao okoiwango okamogete okoiwanga yaya ebinto byasalekire ebinto byachire bogeka kwanyoranga mangana salekira sobogima Nyasaye kara sieke igoro yao Nyasaye kara sieke meroberi yao chinga kinjire meroberi yage go siekwa kari ego siekwa sobobe konende ego siekwa hasenge nchoyobu ya bwa Nyasaye igaote bakara sieke go sato mechingige jirie binto bya jirie enchindagera chaito. Honya abantu bane bakoro kwa serietariane kobara ikeye nagotiga chinchera chiabo na kwanga mebe yaryo nimbabere na inde mbwenyense yabo mambe yabona bana ba Nyasaye asondigere tikorwa taitogo kwaneranga amangana ngo ikara saleka ebintongo ikabire byasaleka chincherango ikajire chiasiekwa kolende tari asobobe kolende Nyasaye gatage tokwanga makwao Nyasaye nata tokwanga makwao Nyasaye nata ete enkoro yao korangame Nyasaye gakore tokobwenya Nyasaye gakore tobuya inga kotorangame na gosaba na komorangeri Nyasaye na tobwenye na bwenye nse yaito na bwenye chinka chaito na bwenye chinkoro chaito na bwenye mebere yaito ondo bwensi orangame na gotiga chinchera chae chiebibe Nyasaye no munyamabera mange ngenda sobwango point ya gatatu ekere torangame tonyoro kwaberwa repentance ge komeki Nyasaye go change na story egetabu kya Yakobo ege okwana iga inga moikange nere nato ikange ekerora moike Nyasaye ekerora gena sobosibwa Nyasaye ekerora itigane ekerora ngame bibe na kwenda sobosibwa Nyasaye na komosaba na goikeya na kwenda sobosibwa Nyasaye nigagoto ikange moikange Nyasaye nere nago ikange ikanga somonene enda senyomba ya Nyasaye angame bibe byao morangeri Nyasaye nere nato ikange na tororera mabebe na tuabere na goto sibora korwa sobobe bwakira chingenjo a point yende ekere to kwangama nigo to konyoro bogimoboja. When we repent we get a new life. Eto konyoro bogimoboja
oboyibo korwasi Nyasaye ekero omwana orio mosirwa ari ebinto biaye agenda siakeria mari aye amarika agoteba ekero acha on his senses amarika agoteba akairanirira agateba tiga ng'enda ase tata abakori emeremo mbakareka amarika agoteba kagocha tata omwabo kakomorora agateria abakori emeremo leta chianga mobekere bonyi itemorie eng'are bakarosi chindaira bakaria chindaira bagaserekea akanga mebe byayogoteba ng'anyasi omonene tatone nagokoreire bibe nakorera mamocho ase obosio bwao nakorera mamocho ase obosio bwa Nyasaye korenda omonene akaboko mwabere bibe byaye kotoranga mebibe ndonyora obogima oboyia point yomoerio ekere tokwangama etokonyora ogochaka okuya Samsoni gose we get second chance. Samsoni kakore bibe Samsoni kaenda maminja no wanja kwa Nyasaye Samsoni kaenda maminja naso wanja kwa Nyasaye akaenda sobosibwo monene akamotebi Nyasaye ndorera mabera ingari baga nainde ingari baga lyomoerio give me a second chance ekere tokomosaba Nyasaye ekere tokwenda sobosibwo monene nigagotorera mabera. Thank you. Mwanchomo tegeri kongo chigokora igakera tokwenda sobosibwo monene nigo tokonyora ribaga ria kabere ekero komosaba Nyasaye ekero kwanga mebibe bunekere Samsoni ebinto bya mosamba ekero gosoma abagambi 15 ekero konyabwatirwe etukia yagingeirwe chinguru chae chikamoherera kore nagaika kamotebi Nyasaye ingari baga rio moherio ingari baga nainde Nyasaye kamoheri baga linde ekero tokwanga mebibe igotokonyora ribaga ria kabere kaito gosaberanga twanga mebe byaito twanga moko mocha waito tonyora ribaga ria kabere tonyora chinguru chia kabere Nyasaye no munyamabera mange anonsia sorangame ekerogo ikeya ekero kwenda sobosibwa Nyasaye nigo kwaberwa igokonyora ribaga ria kabere igo chakobo gimoboya Nyasaye no munyamabera mange Nyasaye gakwabera obwanchani bwae no bwakare na kare ekanisa keranga ngame enkakera ngame omochikora ngame korangame bibe byao Yesu nigakwabera tigansabereronga Nyasaye ngo cyare gotorora mabera kero yo mogo chikwangama kero yo mogo chikomurangeri Nyasaye namororera mabera obogima bwao bochenche haye wobogima obuya haye wechinguru chinya haye wobogima obuya asobogima bwao Nyasaye no muya emambi yabono anonsia sore gokoende kanisa radio bwanchane radio kwangama ekeya sobosibwa Nyasaye enda somonene akobogima obuya akoeribaga nainde akoechinguru nainde akobogima obuya erinde Nyasaye anyare kobakwasenge njonomuya Nyasaye no munyamabera mange tobasa koba nebibe byao tobasa kwangama tobasa kwanga goikeya eitie bibe byao tandore nkoro yao kenda se Nyasaye nigakwabera taite gosaba monainga Nyasaye akororera mabebe onye wakolire bibe amabera Nyasaye na manene amabera Nyasaye gakwabera igagosibia amanyinga Kristo Yesu igagosibia bibe byakera chingenjo nigakwabera nigaokonya nigakoimokereria gakoreto obuya kera abantu bane baikeirie ekanisa ya ikeirie abantu bane muhangamire inga nindore korwa igoro narigererie korwa igoro na iwe no na masaba ito koko mosaba Nyasaye na iwa masabao asengencho yokwabera oso kwangama kwebibe emami yabono
tiganya sato konye wiki yengima hasenge chuyo kwangama hasore ondigeretie tiganya sanya rego konya onye go taite kwangama entaite go sabamo na enga homonene akorora mabera tata serie taria Yesu imbu ya mona sema mbengia hase bali gereti korchingongo ao ogo saba kwane nkoli Nyasaye imbare baikeiri asobo gimabwao baikeiri asobo syobwao bangamire bibe byabo batebiri Nyasaye barora mabera Nyasaye mbare bakorira mamocho imbare bachire mamija no wanja kwao bare bachirare no wanja kwao Nyasaye barora mabera babere bibe byabo habero mugakolia habero monginolia habero mosayolia habere kanisa habere se yaito ya Kenya Nyasaye otobwenie Nyasaye otokonye otoeli bagalia kabere etuachira sole Nyasaye na enchua setole etuangamire bibe Yesu tobo gimobo ya eba abantu babo gimobo ya barorera mabera Yesu baeli bagana inde baechinguru na inde Nyasaye bokie bintu biria byakura sobo gima binyare koboka na inde Nyasaye bwa mabera rorere se yaita mabera tororera mabero tuabere owanja kwago koreke asenge ncha Nyasaye muyamona asenge cyo watu abere muyamona asenge cyo Nyasaye bwechira ikira ni ira yao obuya bwaborolekane ime ya mabera Yesu Kristo twasabire no kwegena amen amen se ringana batebe kanisa ngai kanisa no era chinsa mocha utheru ko waikiraria utheru ase kanisa ya Deliverance and Reconciliation Ministry na bokoboria Nyasaye akora asengencho yoko mubakomonene naboigo enamba igo ye studio last time timetu sentu ayenanete kirona isabitu abalinde gaite na ibigeta soe mtandao lakini rende na ndero naboko yenana biamono enamba ya ne simi nigere 07 92 01 95 90 07 92 01 95 90 enere namba ya ne korata kama sabato sabamo nae korata ke okwo counseling na ministry support pia Nyasaye tigago senie ase omonene mina sana naboigo naboko kwani abantu bago andigo gwikana ndi by the way bateitu abakwanirie kanisa to abakwanirie bakompasta muyamono ase bali abategereri mbale bantebetinga go ikase studio mbagendete korigereria bagantebia nga mbakwani tate kubakwani asobwango sana na Nyasaye are kubasesinia nchake no morugio ne Nyasaye are gosenia serite Yesu Kristo lena Pastor Fred Ogachi Joseph Nibochere na semo moke korwari nyamondo botuko mwanga kete mugantebia no turamo tiganya saba senyo moreva na Dennis Basweti omomuro minto yo korandiaria kanisa ya ria mangerere PH koko monyora mokwani gasiengi yago koratiganya sanya re komosenia Pastor Reverend Dennis Ntabo Basweti Nyasaye senyo mo heshimiwa sevania biyoga yecha buyamona sengencho yemereme biyoga ndete gokora ni matenganto jotoje studio amna nago tebetia seritaria Yesu Mr. Poro Nyando Mobisa David Oyagi endo William Basweti korunya kolere Stephen Mosioka Principal Bonchwari Metembe High School tiganya sawo senie principal semereme ya ogokora Nyasaye are kubo senia Mheshimiwa Choasi Ombati tigomone na nyago senia Reverend Evans Mbaga korwengenta PH monkwanerie kanisa pia na John Musoba kwani Dr. Benson Makorio mo Dr. Ito mo Reverend Mbiamono tiganya sanya rekobogo senia korwa chikanza cha Grace my Reverend Stephen Mwangi na Pastor Mary Tuo mama Ana Nyaboke Tinkweba na mama mamo mintogo se mama biara Esther Nyamari tinko ba basere dress nkore na bango tebanga mam Florence Ombati mondigeretie na Samuel Onyangole Sami Moya Pastor Kionkangi Mr. Kero Douglas na Bishop Joseph Nyaosi na Enoch Kuchoti Bishop Enoch Kuchoti Apostle KK Kevin Mongare Nyasaye tiganya reko basene na abande ntobe togo kwana ni asereta ya Yesu amangana maya togenderere kogendera na goshare na koligereria CTV ya itoto ni wasomonene biyamono sana ogikoba kwani pendo mwanchito murigiria tura mwanchiro mo pastor tanyarega wikira na sekansa yae nyari yinkwira na togendere gusanga naye